E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ ha kani ka video kwah o u pynsniaw cha phi, wa mynsoo san ngut kiwa kreh ka BJP hadien wa pdung u bom hajan i yung yong ka wi ka manbei kawa dang dep jop election ini wa dep. Ha wa kamtæ heiwon ini wa jia, wei kammon jia i, tæ ton ap i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i, lada ym pu em u dep phi ya subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei khñion ha u tu bell wa em heitu, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Naduh wa sdang ka election ha West Bengal haduh kattæ wa da kut ka election leh, ym pu em u jai jai i man i long ha ka jylla West Bengal. Heiwa nin i miet da chah siat yap u PA yong uwi na ki leader ka BJP u Adhikari, wei toh leh u Indian Air Force. Wei lada ym pu em u pait phi ya kani ka video chaphang iwa chah siat yap yong uni u PA, ye phi u pait hadien wa kut kani wa kattæ. Wei mar ya dep chah siat yap u, da pdung won sa u bom hajan i yung ka wi ka MLA wa dang dep jop ha kani ka election na Panihati constituency. Ini i jia toh iwa da jia ha North 24 Parganas District ka West Bengal, wei da mynsoo san ngut na ini iwa jia. Kani ka manbei kawa ya klam i kattæ kawa dang dep jop election toh ka Ratna Debnath, kawa jop na ka party BJP. Wei da yeñ yakhun election ko leh neibynta wow yoh hok namo justice ya ka khon yong ka kawa kreh kam ka doctor ha RG Kar Medical College ha Kolkata, kawa da chah slait bor chah pynyap heipor wa em duty ka pli. Kam wow pynkynmoo, wa hadien wa jia kamtæ, da jur bha i yakhih ha West Bengal pyrchah ya ka sorkar TMC, deiwa pynbat wa ym em u chngaiñ ki kynthai khyllood hapoh i synchar ka sorkar TMC. Wei kamtæ, kani ka manbei da yeñ election ko yow pynduh bor ya ka party TMC, wei kamjooh leh yow yoh justice ka khon yong ka. Wei heitæ i por kani ka manbei da ong ko leh, wa lada jia wa ya chem ko wa ka Mamata, daw tan ko ka na sniuh dep tæ thap ko ya ka chapoh patok, neibhah wa fail i synchar ko tæ jia ya ka khon ko kamtæ. Itæ i jia waroh da jia i ha ka 9 tarik u August yong u snem 2024, wei waroh waroh da ya maliñ ya ini, tangwa kani won ka manbei ym ye ko wow maliñ ya ini, wei kwah ko u yoh justice ka khon yong ka. Wei kamtæ da yeñ yakhun election ko na ka party BJP, wei da jop ko leh, wei kattæ won wa da man ko kam ka MLA na katæ ka constituency, da em kiwa sah chon ya ka, wei da lai tam pdung bom won ki chajan i yung wa sah ko. Tæ du kini donhi kiwa kwah o u pynsniaw cha phi, ya subscribe wei like ya ki video, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Khublei chibun.